Señores, sí llegamos cerca del punto de las barracudas y aquí están, se acaba de ir. No la quise subir aquí al kayak porque es muy peligroso, porque ellas tienen unos dientes muy filosos. Pero aquí están abajo. Aquí van a salir montones de barracudas. Acuérdense de mí, vean, ahí viene otra. Están más agresivas hoy. Me imagino que es otra. Sí, están más grandes hoy. Están mucho más grandes hoy que la vez pasada. Y están más agresivas. Más agresivas, más grandes. Está pero de un hilito. Lo que pasa es que ellas son tan violentas que no quiero que me lastime. Vean, señores, aquí estoy con las barracudas. Ya están saliendo con el jig. Este jig espero que me rinda porque ya lo veo todo destruido con la pintura. Ya se soltó, vean. Ahí se soltó con el jig